Ces los tim no na na. Tim no yog rab sab Hmoob tuaj na, tus no. Nais khu Vaj Neeb tus na, Vaj Neeb Yaj nyob rau sab Kuv Hais tus na. Saib na, nrog Txooj Muas Thoj tus nyob rau sab Kuv Hais na. Nyuj Mus Oo nyuj Kuv Hais na, saib na. Tus no nrau li twm tus no na. Lub no sim laij mas. Ces xav poj twg tau hlo thiab. Dub, thaum ub koj twb txawj kub tsawv sav, txawj tsawv koj txawj li no lawm os. Liab, kua luaj, yog tsis tau kub mas liab thev mav tshaj plaws rau pes xuab moos ntag npaj no. Ua ke lub qhov ke los muaj ob tug ees mas rau thev mav ib yam kub hais tau yog tub rau tsis tshaib tau. Nyuj loj sib pim ces noj tsis tau yog tsis raug kub os. Rau tiag, ok. Ua li, kuv xiab ua. Kaum tog nej ob tug no cheem. Ob tug no mas yog tsis ua chob mas nrau ntev lawm. Tus dub no yeej ntshav zog tus liab me ntsis na. Nej siv zog, nej siv zog tshau lawm ob yawg lawm. Lub no nyuj nrau tas tas. Ob tug no mas yog tsis muaj lub tav xim los lub txiv txim mas dev na. Nrau tau txog. Siab los ntxeev xwb liab no na, yog nrau tsis chob liab ces liab yeej tsis tau ntshai kiag thiab na. Lub no los kub zoo tas zog, zoo nkaus tsis siv kiag thiab na. Luas zog nkaus xwb na. Liab los liab tsis ua kub kiag thiab na. Liab los nyom nkaus thiab xwb na. Taub hau nplaum thiab taub nplaum ib yam nkaus ces ntev xwb na tsoom tib na. Ua kub los me deb na. Ntxim tshaj plaws tsis ua li. Tus dub no, dub los kub zoo, liab los kub zoo yam na. Tsis ua li. Ntxim tshaj plaws, nkaug lub ko tsis chob los pob. Tsis paub tshum li. Tau zoo na.